4. Ready, pwesto na. 2, 1. 1 na, ready ha, ready. Kala, relax. L2, 3 to ha, push L2 boss. Push L2. Sige, push niya boss. L2. Push L2 lang ha. L2 lang boss. Sumunod ba? Asang ba siya? 3, 2, 1. Tara baba boss. Baba. Nasa bilog ha, ready. Push. Baba. Arto tayo boss. Arto, akit Arto. Arto Babs. Dali. Ready agad. Lagdan ha. Okay, dito lang. Bitaw mo na image. Yung tira. 3, 2, tara baba boss. Go na. Ready, 1. Stop. Tukan nyo na boss. Okay, magalit kayo boss. Hawain nyo. Push pa L2. Sagat L2. Pasok kayo L1 patay boss. Pag-office. Oh, box na. Ready, box. 3, 2, 1. Tara push natin boss. 1. Up. Pinado ko na boss. Nakatalikod. Baka mga push nyo na uy. Ayun. Dapat yan. Wala na tayo eh. Basta tayo. Panalo pa. Sakit nyo boss. Basang-basa na. Namamagana. Pasok kayo ng patay. Ito ako boss ha. Pa-alerto na sa L1 ha. Pasok kayo ng patay boss. Pasok kayo sa L1 niya nag-invite na tapos kalas kayo sa makapal. Yung kayo sa luwag. Pasok po L1. Pasok kayo ng patay boss. Oh, dito boss. Ako lang mag-enjoy na sa to. Okay na boss, bitaw kayo image boss. Ready, 3, 2, 1. Tara baba boss. Baba pa. Babalo pa. Ready ha, 3, 2, tara kay Taruan. Taruan lang boss ha. Taruan lang, 3, 2, tara po siya Arto boss. Arto. Dami na yun boss. Arto nga, saan na itong mga Phoenix na to? Sige, Arto tayo, Remis tayo, balik tayo Paruan. Press boss. Ready ha, bitaw image boss. 3, 2, 1. Tara baba tayo Paruan boss, tara. Okay, shoutout kay Ezekiel Lopez. Sige, 3, kapal muna. 2, 1, tara baba. Nasa taas, game ready. Relax. 5 minutes. Sige ba? Relax, uy! Lower R, 1 lang. O, ready na. Go na. Sakpam nyo na sa MP. Laser. Go na. 1, up. Sagad nyo, lower L. Sagad nyo, tapos tingin sa baba. Lower mid na. Go na. Ipunta nyo pre. O, ito, ready, 1. Up. Alam ka, boss. Sige, laban niya. Uy, paano, ma? Tabla. O, tapakailuan patay, ha? Tapakailuan. Ubus pa, pre, oh. Pakliba yung Phoenix. Nag-iluan? Double Phoenix. Mid na kayo. Pasok mid patay. Akit kayo mid, yung mga natira, pre. Pa-report agad ako kung sino yung nasa labas, ha? Kung saan tumabak siya magpasok. L1 tumabak o siya. Sige. Pasok mid po, boss. Party ko, hindi kailangan yung makukumpleto yung party ko sa hero. Miss mo na kayo, boss. Okay, bitaw yung image. Bitaw, ha? Hindi, wala akong sisilin. 3. Wait lang. Tugog tayo. 3, 2, tara, macro, boss. Macro, pababa, ready, 3, 2, 1, tara pa laser, boss. Go na. Up, kalma ha, ready, push tayo ha, 3, 2, push boss, go na, 1, up. Sagad nyo na, basang-basa na boss, ito lang nyo, Phoenix pa, sabay nyo na yung boss, sabay nyo yung Phoenix boss, pakisabay po. Sige po, push nyo, laser boss, push nyo, boss, i-push nyo. Hindi kayo tulak, pero sige, push nyo. O, Arto, sagad nyo Arto, sagad nyo na Arto, tapos Arwan, dito kayo image boss, compress kayo party. Pasok Arwan, patay boss, Kung may pumasok sa Arwan, diretso kayo ng Arto boss. Okay, macro boss, salubong ka maghanap boss. May pumasok ba? Wala. Dito na, okay boss, Arwan na, walang pumasok, nakalaban. Arwan, patay.
patay. Araw patay, boss. Miss ko na talaga yung party ko makompleto. Magre-reunion tayo, boss, after CW. Tapos keep 1 FPS lang kami. Ay, sige. Pamakro na lang pag-up, boss. Pamakro po pag-up MH. Ano pa? Ay, 27. paano kaya yung walang FPS? Ano po sa R&D, ha? Bitaw tayo MH. Ito MH. 3, 2, 8, 7, 6. Kalat na ba? 3, 2, 1. Up. Sipahin niya na, boss. Naku, baka masipa para ipapasok box, boss. Andiyan yung PXR to, ALP. Pasok box, boss. Ready, 3, 2, ambush tayo. Go na. Sandan, 1. Up. Sandan, boss. O, sandan. Boss. Pasok araw patay. Sige, simutin niyo na hanggang baba. 3, 2, 1. Balik na araw, boss. Pasok araw patay, boss. Pasok araw patay. Okay, boss. Ano ba? Banjo eh. Pasing pa lang eh. Pasok araw, boss. Ano FPS? Pasok arawan. Okay na? Bitaw image, boss. Tayo na. Bitaw image na. 3, 2, 1. Baba tayo, boss. Baba. Baba, 3. Push tayo, ha. Mid, ha. 2, push. Kaliwat ka na. Shaman, boss. Pasok. 1. Up. Ako, sisigaw na. Akitin nyo kaya, boss. Hindi kayo akit tayo, pero akitin nyo. Tulak nyo hanggang portal. Okay, balik sa andan. Pasok mid pa tayo. Sabay nyo na yung MP, boss. Sabay nyo na. Kaya pa. Kaya pa, boss. Pasok mid. Unli po. Unli rise, boss. Pasok mid, boss. Yung archer galaw, pabitaw tayo image, boss. Compress kayo sa party nyo. Ito, anong image, ha? Sa kanan pa, boss, mga palpay ball. Pakiayin, boss. Yan, sige, pasok mid. Pasok mid, may impes to, oh. Sino yung 10 yung impes? Baka naman. Sino yung ano dyan? Pero may FPS. Ito, si Amaw. Kunin niyo muna si Amaw. Kaya si Jim. Sige nyo mag-engineer ko eh. Sali mo, JB. Sali mo yun. Wala tayo FPS. Pasok kayo mid, boss. Sa mid, boss. Ito. Sa match. Bitaw image, boss, ha? Bitaw image. Mag-enjoy lang kami. Hintay namin kayo magka-FPS. Bitaw image. Bago na tayo ang hindi. Wait lang. Push tayo lower hill, ha? 3, 2, 1. Push lower hill. Go na. Lower hill, boss. Sabi ako. Suntukan na to, ha? Ready? 3, 2, 1. Push na, boss, oh. Ready? 1. Up. Akit na, boss. Akit. Ready ba yan, boss? Akit nyo. Basag na yun, oh. Basag mo ka, boss. Akitin nyo, boss. Hindi po talaga. Lugi talaga tayo niya. Nandiyan na yung Phoenix. Sige, laban na. Handan. Wala nang papasok, ha? Boss, ha? Huwag nyo handihan. Wala papasok. Tapakiluan tayo. Dali. Tapakiluan pa tayo, boss. Tulog agad, boss. Pag ganun. Pag nakauna na kayo mga kasi, i-direction nyo na yung tornado, boss, sa kanan. Ready, ha? Tapakil. Mix tayo, boss. Pagpasok, ha? 3, 2, 1. Tarpasok, boss. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Push tayo, ha? Pailo na. 3, ay pailo, ha? 2, 1. Push tayo ito, boss. Kanan mo na, boss, ha? 1, up, 2, up, 3, up. Sige, boss. Push, up. Sige, boss. Ano nyo, Arco, ito? Pasagan niya na ito, boss. Pasagan niya, boss. Umul na, oh. Boss pa, boss, ito. Ito, babalik tayo iluan, ha? 3, 2, 1, push. Tara pa iluan. 1, up, 2, up. Sagan nyo, iluan, boss. Sagan nyo, boss. Itulak nyo, boss. Hindi kayo tulak, pero itulak nyo, boss. Ayaw talaga, boss. O, reset tayo, boss. O, madali, boss. Reset tayo. Tapakaya, edit. Hindi ko pala na rin. Tapakailuan, boss. Tapakailuan, nalaban natin yan, ha? Tapakailuan, boss. 3, 2, 1, pasok. Image tayo, boss, ha? Bitaw image, ha? Tapos kalatagan, ha? 8, 7, tama na. 5, push na. 2, 1. Tara, diretso na, boss. 2, ready, push, dali. Ready, 1.
na boss, galit na, sakit niyo po. Sakit niyo po, into box lang ha, into box. Pasok kayo lang patay ha, 3, 2, balik kayo lang boss. Go na. Pasok kayo lang boss, patay. Ayan po may umabol po, naku, basang umabol boss. Pasok kayo lang boss. Yan. Ang damage, no solo. Pamakro po ako boss. Matapang epic na. Police. Okay na, ito image boss. Nag-beat epic. Ito image boss. Tira na. Okay na boss ha, 3-2 ha, trababa tayo boss. Boss, akin ng teammate ha, 3-2 nakit na boss, sakit na, hindi pa naka-ready awan. Tap, sipahin niya na boss. Malugluwag talaga boss. Kasya, isagad yung portal boss, dali, ito yung Phoenix portal mo na, 3-2 hanggang push. 1, tap, ayun na, go na. Dapat niya na, pasok mid pa tayo, pre. Ubos yan. Ubos yan yung kanan ko, portal side boss. Pasimot boss. Pangolis. Dako tayo ng daas pa niya boss, oh. Sige, pasok mid 8, 7. Ito image ha. 4, 3, 2, 1. Sipahin niya na boss yung FP. Pwede na po pasagin yung mukha niya boss. Sige po. Na portal side boss. Palinis po boss, portal side. Pasok pa mid boss. Asa na nakatama ko yun? Bilang, compress. Image po. Sige. Compress ng bilog ha. Bago mag-boss ka, agad ha, kalat agad ha. Okay na, kami po lang boss. 5 seconds. Sige. Okay na, double dito. Up na. Ito image boss, bitaw. Ito ha, push natin na R1 ha. Ready? Tayo may Yan yung mga archer na yun. Wait. Okay. Tapos natin L1 boss ha, 3, 2, push L1. Go na. Lower lang muna boss. Palaser tayo, 3, 2, palaser boss. Go na laser. Go na laser, R2 tayo boss. Parto boss. Boss, huwag ka muli. R2 tayo. Sa Phoenix tayo, dali. R2, kapal bulbol. Kapal mo nga boss, kaya R2. Press po. 3, 2, sakit na boss. Puta ka na, R1. Sakit nyo na R1 boss, Sa L1 yan boss. Compress muna tayo dito boss. Wala na image eh. Ito image boss. Ito. 3, 2, 1. Go na. L1 yan boss, sakit nyo na. Tagusan nyo na archer ha. Palinis muna ng box. Ento na. Push na ento boss. Ento pala yun eh. Linisin nyo na mga ayaw mag-ESP oh. Sige, babayin nyo, laser. Ginagapang na ito mga to. Sige, laser. Pupush tayo pa mid ha. Kapal ball. 3, 2, 1. Tagras agad mid. Mid entrance boss. Hindi pa naka-ready yan. Wala. Paro boss. Paro. 3, 2, 1. Push boss. 1. Up. Pasok beat na. Push na boss. Push. Ito lang yung box. Harapan daan. Pasok araw patay. Handa, ready. Handa na. Ayan na MPR. Ready. Pasok araw patay. Pasok arawan. Ready. Up. Push. Wag. Arawan lang. Pasok arawan. Sige, pasok arawan patay, box. Pasok arawan ha. Okay na. Ito image boss. Push natin baba. 3, 2, 1. Tara baba boss. Baba. Pailwan. Mid. Agad mid boss. 1. Up. Agad na boss. Sakit nyo. Makapal yung kaliwa. Ready agad. Push. Hagdan. 1. Up. Wag. Huwag nyo bababay pre. Ayun na, makita ko na. Tapal mo yung hagdan. Ano ka? Labas niya na pre. Labas niya na. Okay ba? Nakasa pilong. Nakapilisa ito. Tapak tayo mid. Tara, labanan natin mid. Tapak ha. Tapak mid boss. Habang nagre-revoy. Tirahin nyo muna yung boss oh. Nakatira mo na iba.
Tapos mid ah. Okay na. Dito ah, pasok. Dito tayo image boss ah. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Up. Sipa na boss. Walang bayan. Sabi ni Vietnamese. Sipahin niyo boss. Sandan po, mga palpay-bulbul oh. Ay na, Phoenix ah. Ready, hagdan. 1. Up. Hagdan. Uy, hagdan. Anak ng tete. Sige boss yan boss. Palimas po. Palimas po. Train sila boss. Audition sila boss. PPP out. Sige, pasok mid pa tayo boss. Pasok mid. Ay, yung putang grabe naman talaga audition nila oh. Ang sarap nun boss. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Up. Tayo na boss. Yung MP. Huwag nyo na patagalin yan. Nakukulimasin nyo yung mga kanan. Boss, pasok lang mid yung patay. Sige. Ayaw ko yung revive ako. Pasok lang mid boss. Malinis po yung mga archer boss oh. Malikot yung archer boss. Pasuyo naman. Sige, pasok mid boss. Pasok mid. Kakapasok lang ng Phoenix sa araw. Sige lang, pasok mid boss. Pasok mid. Simula po mga sinigaw. Yawa. Sige, pasok mid boss. Pasok. Box kayo. Pasok boss. Pasok. Okay na? Okay na? Dito ay image boss. Pusin natin natin. R1 na. 3, 2, 1. Tara, lower R. Lower R. Image tayo boss ha. Palaser. Pick up. Sabay puros tayo pa R1 ha. Good. Palaser. 3, 2, 1. Push pa R1. Tara go. R1 go. R1. Go na. 1. Tap. Akitin nyo boss. Basag nyo. Basag na yung blind spot. Akitin nyo. Ready box. Ready hagdan ha. Ready. Pasok araw patay. Ready hagdan. Ready lang ha. Ready lang po. Ready hagdan o. 1. Wala. Okay, sumilip pre. Archer yan. Hindi kayo dyan. Pasok araw boss. Pasok araw. Pasok araw na. Okay na. Gusto na talaga yung party ko makompleto. Tagal. Ito ay mid boss. Mid naman. 3, 2, 1. Tara baba boss. MP dito ah. Arto, balik Arwa boss. Push natin Arto. Ready. Kapal muna boss. Train tayo. 3, 2, 1. Tara push boss. Left side kayo. Ako nasa box ha. Left side kayo. Papasukin kayo box. Ready 1. Up. Go na boss. Basag na boss. Pasukin nyo yung box. Go na. Palimas ha. 3, 2, babayin nyo pre. Babayin nyo yung nasa baba. Baka umakit sa taas eh. Sige, okay. Balik Arwan. Balik Arto. Ready Phoenix 1. Up. Laban na. Ubus pa yan pre. Akitin nyo. Ubus pa yan. Try yan. Gagi. Ubus yan. Magtiwala ka. Magtiwala ka sa may kapal. Saan pa yung Phoenix doon? Sige, reset tayo. Babaan nyo na Arwan niya pre. Babaan nyo na Arwan. Tapak lang Arwan patay. Meron ba tao Arwan? MP, tapak lang Arwan tayo. Tapak lang. Napakaraw boss, yung mga nag-revive, hintayin natin boss. Tira na boss, baka matira pa ng iba, tirahin nyo nga boss. Okay na? 3, 2, 1, pasok. Image tayo boss ha. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Arto tayo boss, 3, 2, 1, tapos siya Arto boss. Push kayo Arto. Kung nandiyan, sipahin nyo agad ha. Sige Arto boss. Ito ha, baba boss. Tawid tayo pa ito. Tawid pa ito boss ha. Pagkanya wag ha. Ayan, don't start for my MP ah. Ito boss. Akit ito. Go na. Phoenix 1. Up. Akit nyo boss. Akitin nyo kasi boss. Nagpaiwan pa kayo. Andiyan yung mga archer ng MP. Akitin nyo box. MP pa. Galing loob lang. Sige, laban na yan. Tapakilon patay ha. Tapakilon po. Tapakilon. Sige, laban tayo dyan pre. Tapakilon na. Revive na kayo. Tapakilon. Dali. Pusin pa natin yan. Ready ha. Tapakilon. Ready ha. 3, 2, 1. Pasok boss. Image tayo boss ha. 8, 7, 6, 5. Push na. 4, 3, 2, 1. Push na po. Ball 2. Ready 1. Up. Sipa na boss. Push
Sige lang, laban na, laban. Eluan. Hindi ako tinis. Sige, pasabay lang patay. Pasabay lang. Compress. Okay na, apa yung mage boss? Kahit naman, nagbigay pa ng costume. Compress. Okay na, bitaw yung mage boss. Bitaw. Bit tayo 3, 2, 1, tara go. Party ko, kamusta na? Musiko na kayo. Go na, agad na. 1, up. Paikutan nyo na yan. Ready sige. Go na, sagad nyo muna yan. Linisin nyo muna, wala pa finish. Sumaikot yung pento. Ready, hagdan. Ready, pupush natin 3, 2, 1, trabaho boss. Pailuan. Sunod natin na 8 minutes. Ready, 1, up. Sagad nyo boss, sagad nyo na yan, boss. Sagad nyo, maawa kayo. Utang na loob. Pasok kayo lang patay. Boss. Pasok kayo lang. Pumasok ka? Na. Pasok kayo lang, party ko. Eluan po. Eluan, party ko. Ang ganda na to. Okay ka, press, boss. Ito image. 3, 2, 1, trababa, boss. Mid, oh. Kalma. Laser tayo, boss. Laser. Arto tayo. 3, 2, balik. Mid entrance. Go na. Sutukan yan, pre, oh. Awatin nyo. Lalabas pa yan. Sagad nyo agad sa portal po. Lalabas pa yung mga yan, boss. Sinasabi ko sa inyo. Lalabas pa yan. Sige, malinis po. 3, 2, 1, pailuan. Lower eluan, boss. Lower eluan, papasok yan. Ready lang, lower lang. Sige, akit na, boss. Akit na, eluan. So, di ba, pumasok. 8, 7, dito kayo may siya. 5, 4, 3, 2, 1, up. Medyo, tama, nakikilaro. Dito kayo may siya, mid naman 3, 2, 1, tara, push mid, boss. Mid po, Kasi alam ko din dyan ka na. mid, 8, 7, 6, tayo na yan, tayo maglaro. Zero yung laro na ito. Sige, taas na agad, boss. Macro. Wow. Ito pinaglaro para pasok na, boss. Review siya. Press. Review mo na, pre. Review nyo. Baka nawala ng pin mga mahal nyo sa buhay. Okay, compress. 3, 2, 1. Bitaw image, boss. Bitaw image. 3, 2, 1. Tara, Arwan, boss. Arwan, guys. Arwan. 3, 2, 1. Balik. Balik ha. Balik, laser, boss. Laser. Dito, Phoenix 1. Now, sagad nyo, boss. Malilig ko na pre na MP. Sagad nyo. 3, 2, 1. Balik na. Laban na yan. Gusto ko yun. Ubus talaga, boss. Pati pato. Pati mama nila, boss. Isama nyo mga mama nila. Hindi naman ang mama niya. Sagad nyo na mid, boss. Mid po. Pasok mid pa tayo, boss. Pasok mid. Boss. Pasok mid, boss. Pasok mid na, boss. Sagad nyo na yan dito. Kaya, Ano yung game? Kasi hindi ka na. ako may nagpapablatter. Pagbigyan mo na. Bitaw image. Paro na, 3, 2, 1, tararuan. Lower lang muna, boss. Lower. Balik, boss. Balik, Eluan, lower lang, ha. Okay, fake tayo, boss. Fake, palaser, 3, 2, 1, balik, boss. Eluan na ulit. Push, 1. Up. Sige, boss. Akitin nyo na, boss. Akit na. Blind spot po. Laban na. Phoenix. Okay, reset tayo. Reset. Tapang ilong, boss. Pwede to Phoenix, pre. Sakto to, image siya, pa. Tapang ilong. Patayin niyo PMP, ha. Patayin niyo yung pre. Patayin niyo. Bigay niyo muna to, pre. Patayin niyo muna to. May ipagmatigasan to, pre. Tigas mo nga
yan eh. Bukod sa makapal. Sige, boss. Matigas mo nga yan bukod sa makapal. Sige po. Parang kayo. Pingin nyo muna, boss. Pingin nyo. Tayo pinipigil nyo. Namamatay yung impress natin. Okay, napakailuan. 3, 2, 1, pasok. Ito ay may siya. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ito, ready ha. Phoenix ha. Ito, push tayo ha. 3, 2, push, boss. Push. 1, up, 2, up, 7, up. Samahan ba ako? Agad nyo na, boss. Agad nyo na. 2, 3, 2, balik kayo. Huwag nyo na abulin niya, boss. Hindi yan po to. Hindi yan po to, boss. Huwag nyo abulin. Hindi yan po to, ha. L1 lang, boss. Sige, ha. L1 lang. Huwag nyo na abulin niya, boss. L1 lang. Balik kayo. Pasok kayo lang patay, boss. Pasok kayo L1. Pasok kayo. Press mo, pasabi pag-up. Okay. Ito pa yung place. Okay na? Bitaw yung mix, boss. Bitaw. Pamit tayo, ha. 3, 2, 1. Tramit, boss. Mid entrance. Okay, 3, 2, 1. Tapos na ako. Go na. 1. Up. Hindi po ready, oh. Hindi ready, ha. Push na, guys. Sagad nyo ang portal, boss. Portal, ha. 3, 2, 1. Balik. 1. Up. Phoenix na ba, boss? Nasa hagdan. Sinasabi ko sa'yo. Visual yan, boss. Gago lumabas kayo? Wala. Bus tayo? Pasok main. Ubos po. Hindi na abulin yung bababa, boss. Pag nyo abulin, hindi kayo aso, boss. Huwag nyo abulin. Pasok main. Mga FPS agad kayo pa. Pasok kami. Tirahin talaga kayo ng archer dyan, ng mga FPS. Pasok kami, boy. Gago. Okay na? Ikaw yung mix na? Huwag lang yung white. Ikaw yung mix na? 3, 2, 1, trababa. Iluan. Lower lang muna, boss. Lower. Okay, balik. R1. Lower R, boss. Lower R1. 3, 2, 1. Akit, boss. Akyat. 1. Up. Hawak ko na yung kaliwa, boss. Go na. Up. Sagad nyo na, boss. Sagad nyo na. Hagdan. 3, 1. Up. Sakto lang, boss. Kaya pagsabayin. Yun lang, kapitan. Sige, reset. Laban nyo na lang, boss. Laban nyo na. Kaya pa sana eh. Kapitan lang talaga. Reset. Tapakaruan. Check. Wait pa sa. Ay lang, Tapakaruan. Sige, tapak. Ready na, 3. Pasok. Image tayo, boss, ha. Bulan to, bro. Image 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sabayin nyo na, boss. Igisan nyo na yung kabayan. Sabay-sabay na sila. Tapusin nyo na, boss. Uy, galo. Walang pumansin sa labas. Sige, pasok R po. Pasok R. Ayaw. Diretso sana tayo sa... Pasok R1, guys. Pasok R1. Sabi pagka-PS, no? Kailangan natin guys sa ISO, ha? Ayaw nyo tulungan, eh. Si Banjo, di ba EMS, eh? Uy, dinola. FPS pa kayo dyan, Lima lang. Up na, boss. Bitaw, 3, 2, 1, tara, Arto tayo, boss. Arto naman. Nasa N1 lang yung MP niya. Arto, boss. Tawid. Inis ata to, ah. Sige, tawid. Tawid, ayun, flashing ako. Kalma. 3, 2, 1, rocket to. Sakit na. Ipit na to. Sakit na yun, boss. Sakto lang yan, sakit na. Left side po. 1. Up. Sakit nyo na, boss. Baksagad. Nasa likod MP. Ay, nagdan. Wow. Up. Hagdan. Laban na. Reset tayo, ha. Reset. Alerto kayo, guys.
Tapakailuan, boss. Tapakailuan. Kakapasok lang finish. Tapakailuan, ha? Tapakailuan. Ipitaw tayo image na loob, ha? 3, 2, pasok. Ipitaw image pa sa 8, 7, 6, 5, 4, 3, kalat na. 2, 1, up. Paano, boss? Libre. Walang bayad. Malinis po. Labas pa, boss. Yung labas, boss. Ayaw nyo? Yung labas? Yan yung size. Phoenix pa po. Hagdan po. Hagdan. Oh, reset. Sa pumasok Phoenix na yung boss. Mid tayo. Pasok ka mid. Mid tayo, boss. Pasok na ba? Pasok na mid. Dali, abutan natin yan. Pampresa agad, boss. Dali. Pasok, mid. Anak, ito yung party ko. Ito yung may sunto ko na to. 3, 2, 1. Image siya. 3, 2, 1. Lower L1, boss. Suntukan na yun. Nawatin natin. Go na. Akit na. Linis. Push R2, ha. Ito, go. Push ito. Go na. Push na ito. Awatin nyo, boss. Gagi. Awatin nyo. Sinasabi ko sa'yo. Awatin nyo. Maawa kayo. Nagawa yun. Sagad ito. Ito lang, ha. Ito lang. 3, 2, 1. Balikelon na, boss. Huwag nyo nabulin yan. Hindi kayo aso. Pasok kayo patay. Pasok kayo, ha. Elon po. Okay na? Sabi pa ka, boss. Namatay yun. Solo FS. Hindi pa, boss. Sige. Bigyan na, boss. Sige, bitaw yung image. 3, 2, 1. Baba tayo, boss. Sa mid-entrance yan. Sa ganagad to ba sa 3, 2, 1. Akit, boss. Akyat. Kaliwan kanan. 1, up. Sipahin nyo, boss. Hindi ready yan. Sinasabi ko sa inyo. Sagad nyo na. Ready, up. Hagdan. Balik hagdan. 1. Hagdan, up. Oh, hagdan. Sinabi ko na, uy. Kagi. Nasa portal pa rin yung iba. Sige, ubos siya. Pasok mid pa tayo, pre. Pasok mid pa tayo. Pasok mid. Malinis po. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sipahin niyo na, boss. Tapos nagmamakaawang magpasipa talaga yan, boss. Sagad niya, boss. Pakiubos, boss. Namamagana, boss. Magamagana. Sige, boss. Okay, pasok mid. Pasok. 5 seconds pa. Boss, sabi pag bibigyan sa inyo. Ay, sige. Mamaya na. Okay na, bitaw yung image, guys. Bitaw. 3, 2, 1, baba. Lower L1, boss. Huwag natin palaruin. Akyat. 1, up. Puta, yun. Huwag natin palaruin ito. Napo naman. Maglalaro pa kayo. Hagdan. Ready hagdan. Peso. Ready 1. Up. Sagarin nyo na, boss. Yan. Sinasabi ko sa inyo. Pasok kayo patay. Babayin nyo. Okay, 3, 2, 1. Balik kayo. Pasok kayo patay. Pareso ako. Solong patay ako. Pasok kayo. Boss. Sige, hindi na naglaro. Okay na. Ma-press pa. 5 seconds pa. Ma-press. 3, 2, 1. Bitaw yung image. 3, 2, 1. Mid-entrance, boss. 3, 2, 1. Akit na, boss. Akit na. Okay, mali. Lower R. 3, 2, 1. Akit na, boss. Hindi naka-ready. Isipahin nyo. 1. Up. Tutoy na mga tutoy. Akit, boss. Kagil. Walang umakyat. Boss tayo, boss. Ready hagdan. Ready lang, ha. Wala mo napipesto na hagdan. Ready lang. Pasok arawan, boss. Pasok arawan. Pasok arawan. 5 seconds pa. 4, 3, 2. Ito na, boss, ha. 3, 2, 1. Baba tayo, boss. Mid to, boss, ha. Ayun na, go na. 1. Up. Sagad nyo na, boss.
L1. Pasok L1 patay. Pasok L1 patay. Sa gitna L1 boss. Pasok L1 patay. Pasok L1, L1 patay ha. L1 patay. Pasok L1. Huwag na reso. Ito na ako. Pasok L1 boss. Pasok L1. L1 po ha. Pasok L1. Sige, pasok L1. Okay na. Sino DC party ko? Siguro. Andyan na ba? Wala pa? Sige, mag-take muna tayo. Bitaw image guys. Bitaw. Mid-entrance ha. 3, 2, 1. Go na mid-entrance. Go na. Ready ha. Go na. Kita boss. 3, 2, 1. Nakita. Go na. 1. Kanan boss. Kanan. Ang kapal sa kaliwa. Kanan. Sagad niyo portal ha. Sagad niyo muna portal. 3, 2, 1. Finish pa pala gagawin dyan o. Go na. Pasok mid patay pre. Pasok mid patay. Pinagsabay niyo na pala dyan. Hindi ko nakita yung Phoenix dyan. Nakalubog dyan no. Okay, pasok mid patay boss. Pasok mid. Next ka muna Jello. Tignan kita. Pasok mid boss ha. Pasok mid. Okay, pasok mid. Tara. Sige, pasok mid. Papasok pala sila pre. Press. Okay na. Okay na guys. Okay na. Bitaw yung may bitaw. L1 na. 3, 2, 1 po siya L1 boss. Dali kakapasok lang na ito. L1 na. L1. Go. Ang pumasok tayo. Pinapakayan. Pasok L1. 3, 2, 1. Baba boss. Baba. Laruan. Sutukan na. Sakto lang. Linis agad ha. Akit na agad. 1. Pasukin niyo agad boss. Huwag niyo na pakiluin. Hanggang Arto. Sagad niyo Arto. Baka may nakaligtas. Balik na Arwan. Pasok ka patay pre. Dali. Press. 5 seconds. Papasok 5 minutes. Push natin mid to. 5 seconds. 2, 1. Sige, bitaw yung mid. 3, 2, 1. Tara go. Entrance boss. L sila ha. L1. Sakit niyo na L1. Sige, sakit niyo na Phoenix. Go na. Sipahin niyo na boss. Wala pa yan. Sipahin niyo na. Wala pa Phoenix. Wala pa yan. Pira-piraso lang to pre. Hagdan boss ha. Hagdan ha. May mga archer ha. May mga archer na late boss. Okay. Pasok kayo lang patay pre. Pasok kayo. Phoenix may drama. Sige. Pasok kayo lang. Dali. 5 seconds. Papayamage tayo. Pasok kayo lang. 4, 3, 2, 1. Image boss. 3, 2, 1. Trabamami. Alam ka pa. Sige. Sakit na boss. Sakit na. 1. Sakit na boss. Sakit niyo portal. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sipahin niyo na boss. Sipahin niyo na. Libre sipa boss. Maniwala kayo. Maniwala ka. Pasok boss. Pasok mid to boss. Si Marcy boss. Kukupo ng diloni ko na. Sige, pasok mid. Di. L pareho. Nakatapak vertical. Pumasok na? Pumasok Phoenix. Nakatapak vertical. Tara, 3, 2, 1, L1 boss. L1. L1 na, kita boss. 1. Up. Maganda boss. Sagad na. Huwag ko na yung more, guys pa to. Sagad na, ready agad. Nag-aral. Ganun pre. Okay, dito lang. Reso. Pasok kayo lang patay. Pumasok na rin. Pasok kayo lang ha. Wait, ito na image natin. Tulong isa yun. Okay na? Ito ang image. 3, 2, 1. Baba boss. Mid naman tayo boss. Mid. Wala. Laser boss. Patay mo na natin itong mga Ayun o. Push na boss. Push na. 1. Laser ha. Laser boss. Laser. Push na. Hanggang Arto ha. Pabantay ng lower end to ha. Push na Arto boss. Ito yung boss. Arto. Sagad Arto hanggang Arwan. Go na. Pasok Arwan patay. Arto lang boss. Phoenix ready ha. Lower Arto galing. Ready 1.
Up. Laban na yan, boss. Laban na. Pare, ang pogi ng ina nyo. Bossing nyo, pre. Kaya. O, boss? Marami pa sa baba. Huwag niyo babayin, pre. Binaba niyo ba? Pinabahan namin. Pera. Inuloy niyo na. Ano, balita? O sila? Nakilala. O, balik arawan, kay pre. Arawan. Pasok arawan pa tayo, pre. Pasok arawan, dali arawan. Arawan. Ganyan na arawan. Huwag kayo mag-laser doon, ha? Diyan, ingay yung mga archer niyo. Empty kayo. Pasok arawan, ha? Pasok arawan, pre. Pasok arawan. Sino DC? Hindi na naman sa party ko. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Finish mo na, pre. Ready hagdan. Sige, laban na hagdan, ready. 1. Hagdan, pre. Sakto lang mo, hagdan, no? Sige, laban pa. Laban mo, boss, pre. Pagsabayin nyo, hagdan nga, pre. Paso yung ano, hagdan. Okay, balik rocks. Mga tumawa. Eh, show, yun na naman show. Ayaw mo pong star pan, pre. Tapos ganun ka pamangko. Pasok kaya arawan pa, pre. Pasok arawan, ha? Nakita na nag-star pan, hindi yung pinalaman ko. Pasok arawan, boss. Sino DC party ka? Bisa. Sherpy, wala na. Tapos wala na, Sherpy. Pinatuwa. LMP mo na ako. Bitaw yung image, boss. Shoot ako sa iluhan. 3, 2, 1, go na. Tayo masyado. Okay. Hello, boss. Agad nyo na. Linisin nyo agad. Nag-F2 pa yung iba dyan. Tumatakbo pa. Box agad, pre. Linisin yung box. Linis box, pre. Linis. Okay, pasok kayo lang patay. Bababa tayo. Mid naman, ha. 3, 2, 1. Mid. Pasok mid pala patay, pre. Sorry, ame. Pasok mid patay, pre. Mid. Para MP Phoenix. Pareho. Pasok kayo dito. Natapang lang yun. Pumasok na yung Saan? L? RR. Sige. Bitaw yung miss tayo 5 seconds. Wait lang. 5 seconds ang mag-1. 5 seconds lang, ha. Wait lang. Sige, bitaw. Habol na, guys. Habol na. Okay na, ayaw na nila sa atin. Galit na sila sa atin. Gago. Sila na lang nagsusuntukan. Bakit? Wala kayong inabutan. Ako lang meron. Wala pa din. Pasok araw na. O, balik. Para ba? Lower mid tayo, pre. Para pag nakita natin na pumasok. Lower mid portal. Lower lang, pre. LMP magra-right mid. Pumasok na yun. 3, 2, 1, tra. L1. Saan kaya nag-drop na yan, pre? Palagyan, pre. Awan. Up. Sagad na, pre. Sagad niyo, boss. Naku, nangyari tayo niya, pre. Pasok kayo lang, pre. Kaya. Pasok kayo lang. Phoenix, ready hagdan, ha? Pasok kayo lang, pre. Ready hagdan. Habol yan, pre. Ayun na, ready hagdan. Ayun na, ready. 1. Up. Palagyan nyo na. Pasok kayo lang, pre. O, boss? Mas yung ano nila, harap nila, 2 minutes yan. Ubuso, yung mga archer, pre, babayin nyo din nasa tanong. RMP na. L2 ka, pre, may mga archer sa L2 ka side, oh. O, pasok kayo iluan. Pasok kayo iluan pa tayo, pre, pasok kayo. Pag gano'n, okay, mag-box sa box, sa may gig kayo O, dito kayo, sa labas, boss, magbabox. Ganyan. Kasi mga Kasi, sorry nyo to. dapat di ako mamamatay. O, bitaw yung mage. 3, 2, 1, baba tayo, boss. Baba. Arwan, lower lang muna, boss, ha. Lower. Rito, nakita, boss. 1. Up. Pwede na, boss. Palinis. Sakitin niyo, boss. Huwag niyo babayin, pre. Ayan yung mga archer sa baba. Sige, arawan. Pasok pa tayo, pre.
Pasok arawan, pasok arawan. Pasok arawan ha. Okay na? Okay na. Phoenix. Sige tayo, Mage. 3, Arto ha. 2, 1, tara po siya Arto. Pag nasa box left side, keep mo siya. Dito. Push na po, push na. Ulan. Tap. Sige na ito. Push na push. Arto, box. Huwag niyo pabiluhin. Ready ha, galing araw na may pinya pre. Like, galing araw niya, malama. Ready ha, box lang pre. Pasok box. Ready. Ready ha, 1. O na, labasin niyo na pre. Salubong niyo na. O, tingnan lang tayo. Present tayo. Reset. O, rami pa yung matagdatan ha. Tapang-arawan naman. Tapang-arawan ha, mag-image tayo nito boss ha. 3, 2, 1, tara pasok. Image po ha, kalas agad ha. 8, 7, 6, 5, 4, 3, Ayun, sa John Phoenix yata. 1. Tara push tayo Arto. 3, 2, 1, push po. Push Arto boss. Push Arto. 1. Tulog po boss. Tama, yun yung tulog. Lugi tayo sa abangan niya boss. Wawa ka. Ay, hindi tulog boss. Lamang tayo sa tulog boss. Kasi marami tayo eh. Pag nakauna tayo, lamang tayo. Pag abangan, lugi tayo niyang boss. May archer sila. Marami sila archer. Napaka-arawan, isa pa oh. Arawan ulit. 3, 2, 1, pasok. Arawan na, laban na. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Image kayo boss ha. Sky Arto ha. 3, 2, 1. Push na po. Push na. 1. Up. Push na boss. Push. Pag sinabi push. Huwag nyo sayangin. Bakit tayo? Balik kayo na. 3, 2, 1. Balik arawan boss. Balik arawan. Sakto itong mga archer ha. Kaya. Ayun, nasakto. Correct na. Sakto arawan. Arawan. Isang gabi. Pasok arawan pre. Sige pasok arawan. Nag-aarto yung dark yun na yung pre. Piling nakatapak eh. Sige pasok arawan. Uy, dito na. Push tayo Arto ha. Dito ay image. 3, 2, 1. Tara push. Left side pre ha. Left side ha. Yung mang bubutas yung right ha. 3, 2, 1. Push. 1. Up. Sagad na boss. Push na boss. Ayaw na naman tayo. Ayaw niyo yung tulog boss. Sandali lang i-clear niyo boss. Itulog niyo lang. O, balikan niyo ngayon yung bumaipas. Balik na arawan. Arawan na. Yan ang Phoenix ha. Arawan. Laban niyo na. Gagawin. Tagal niyo pang sabay-sabay sa ano pre. Pasok ba? Sige, pasok arawan. Gusto pre. Yan pa MP Arwan ha. Andiyan ba? Sige, pasok arawan. Tugtog saan? Laban niya. Wala na papasok muna pag namatay, pre. Wala mo na papasok pag namatay. Tapak lang. Ubus niyo? Hindi. O, tapak arawan, dali. Wala mo kami dito. Okay, tapak arawan, sabay tayo. Boss kami. Nagpahilo na ata, Phoenix. Dito Phoenix Classic. Okay, tapak arawan. 3, 2, 1, pasok. Pasok arawan, boss. Ito image tayo, ha. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Up. Sipa na, boss. Palinis na, boss. Malinis, ha. Malinis. O, mid tayo, ha. Wait. Ang daming ano, naiwan, pre. Balik na dito, arawan na. Ang dami late pumasok. Sige, pasok arawan pa tayo, pre. LFP nakapasok na. Sa Phoenix. Okay na, boss. Ito ang image. Mid entrance tayo, ha. 3, 2, 1. Tara, mid entrance, boss. Mid entrance. Ready lang kayo mag-flash na dito. Oh, baba. Lower rail. Sunto ka na, pre. Lower rail na. Akit na. Box muna, ha. 1. Up. Tangina niyo ba? Kasama sa Push área. down. Arto, end to side, boss. Palipas nga na end to side. Puro archer. Oh, 3, 2, 1. Balik na L1. Pasok L1 patay, boss. Ang Phoenix. Sige. Susundan niya na MP. Nagputin ko. Oh, tara, baba.
Kapareho. 1 image. Dito, tracket na L1. L1 ko sa Tampopo. L1, sir. Okay. Sakit na po! Sakit na! Sakit na! Sabay-sabay lang yung pre. Sinusundan lang ng MP para sila makakils eh. Ay na. Yan. Arto side ko sa. Arto side. Push niya na! Arto sa house! Ano ba? Uy! Oh, balik arawan. Pasok arawan patay. Ang tagal ko yung nawawan yun. Uy. Pasok arawan pre. Pasok arawan. Naman silang sir. Press dali 5 seconds. Magka-flash ulit dyan eh. Ito ay may 3, 2, 1. Baba na boss. Baba. Lower L1. Sakit nyo na. Huwag yung mga una. Habulin nyo na agad pre. Pepesto agad ang hallway yan. Pag makapal yung box ko. Nag-push na L2. Sundan nyo na. Wala na ako dito guys. Huwag. Mabarangay ka. 3, 2, 1. Balik L1 ha. Balik L1. Tatabog Balik ako. L1. Marami ba namatay? Kasi yung matay ka. Dali, 5 seconds guys, 5 seconds. Papapito ako yung image, arawan naman yan. 3, 2, 1, bitaw yung image. 3, 2, 1, trap baba tayo boss. Ikaw na MP kakapasok lang. Baba, arawan, akit na arawan yan boss. Akit na arawan, ayun, yun ang pita muna, yun na iwan muna, iniwan ng pamilya gago. Wala mo na pupush. Kapal, 3, 2, 1, trapos tayo boss. Push. Left side ha, nakabang sa box siyempre. Left side muna. 1. Up. Sakit nyo na pre. Box. Palimas na ng box, boss. Pasok lang box ha. Arto box. Resuan pre. Resuan 5 seconds. Pa-emission mo. Box. Ready 1. Up. Push na pre. Push. Mahaba na pre. Mahaba. Para pasahin siya. Pasok kayo Lon. Ay, Arwan. Sagad na Arwan yan boss. Arwan. Kapal. Press. Ito ay image. Arawat ka lang natin yung daw ha. Ito ay image ha. Hallway ha. Hallway. Atras tayo pre. Atras muna. Babalik tayo ha. Ito ay image ha. 3, 2, 1, push. Push na yan pre. Push. Pasok araw pa tayo pre. Pasok araw. Ready 1. Up. Pasok araw pre. Sagarin nyo boss. Sagarin nyo. Pasok araw. Tapos yan pre. Nakabela yung mga nasa box. Pasok araw. Si Pancho, galit manipa. LMP pa. Okay, pasok araw guys. Ibenta sa paano na. Ano daw? Mawait lang sa party na. Ay, sige. Sabi ko lang na. Okay na? Marami tayo image. 3, 2, 1, baba tayo boss. Pin tayo ha. Finish naman pre. Go na. Pin. 1. Up. Sayang. Yung Sakit na boss. Sakit na. Yung pinili yung MP. Ready, hagdan. Push, hagdan. 1. Up. Hagdan boss. Naku, nasa portal side pa rin talaga. Wow. Agad nyo mag-react boss. Ubusahan na agad habang nasa siksikan. Labas tayo ha. Wala na pumasok pre. Labas tayo ng mga pumasok. Labas kayo. Pag ganun pre, hindi ka agad sa hagdan. Wala na ba kayong Victoria sa portal eh. Tapak mid. Image tayo ha. 3, 2, 1, pasok. Ito ang image ha. 8, 7, 6, 5, 4, kanan na. 2, 1, up. Boss, palinis na ang kanan boss Palinis na. Portal side yung mga archer boss Yung mga archer nasa portal side. Mga archer nila boss nasa portal side. Finish pa pre. Finish hagdan. 1. Up. Laban pa boss Ang haba na ito Sige, laban nyo boss. Ilaban nyo.
yan. Pwede ka na sa inyo. Baby. 12 minutes, sakit na tayo. Para mag-enjoy na sila. Gabi. Pasok mid guys, pasok mid. Kailangan siya. Yes. Sige, hindi yan namin pre. Archer pa yan. Pasok mid boss, pasok mid. Ang dami pa hindi nakapasok. Okay na? Kapit tayo yung magiging. Baba tayo ha. 3, 2, 1, tara go. Elon muna boss. Elon muna. Isang flash lang dito. Tayo makit na boss. Tara, L2. Watch na, no? L2. Ready push. 1. Up. Kapit na boss. Box. Tawa ka na yung box oh. Push na boss. Push na pala. Nasa hallway. Ayaw i-push. Takot kayo sa inyo boss. Wow, kayo. Hindi kita talaga kayo ni Nintendo. Ang babae lang. Balik kayo na. Sabay-sabay. Balik kayo. Phoenix, L2. Laban na L2. Ang tagal na lang na L2, linis pa. L2. Okay na? SP nyo na yan, pre. SP nyo na yan. Pasok R1. R1 tayo, boss. R1. Pasok R1. Pasok R1. Tagal nyo pumus, boss. Ang tawag na yung box. Sayang yung mga setter. May mga nagpaparaya mag-setter, boss. I-push nyo pag pinapush. Pasok R, boss. Pasok R1. Bakit na tayo, ha? Sige, box po. Sige, bro. Pasok R1. Nasa R2, ha? Ito image, boss. Bitaw. Push natin to, ha? 3, 2, 1. Push, boss. Push. 1. Up. Go na. Tinapos nyo, boss. Anak natin, talaga. Nalulungin tayo dahil sa ano nyo, buelo, boss. Pasok L1 tayo, boss. Pasok L1, boss. Kawawa sa inyo, boss. Ayaw nyo itulak. Pasok L1. Wow. Pasok, Embes. L1, guys. L1. Nakit na tayo. L1. Dali, boss. Dali. Okay na? Ito yung may 3, 2, 1. Trakit na, boss. Akit na. Iyahan natin sila dyan, pre. Nakakit na rin yung mga yan. Suntukan pa rin. Tayo natin. Pag nagsuntukan pa rin, babay natin. Oo, nagalihan sila doon. Bakit yun? Nakisali ko. Dito yung sa Embes. Yung pala. Ano ba naman yun? Ikunin mo nga dito. Dito ko mo nga. Para magsiyakit na. At sa mga rin. Guys, walang bababa dito ha. Sipa lang tapos alalay lang dito sa loob. Huwag niyo lalabas. Viral kayo niya. Sige, compress sa party, pre. Compress kayo sa party niyo. Yung party ng OT, dikit kayo sa OT. Ito image. Ayun na. Bakit na, pre? Hindi na nagsuntukan. Walang bababa dyan kita. Pag kayo peso na tumira, just tayo, pre. Ano lang. Pero huwag nyo na reso ka. Huwag nyo reso. Kumitin nyo yung reso. Kinakainang yun. What the fuck is it? Ito, ready, 1. Up. Boss. Hit lang. Wala bababad sa kita. Walang bababad. Ito, ready. Ready ha, 1. Tempo, sipa. Resoan. Huwag nyo gamitin yung reso sa malabang, boss. Recover na lang natin. Grabe naman yung MMR. Baka nagre-recount ka pa dyan. Ito yung image. Naglalanod. So yun, baka yumaman ka niya next month, ha? Ito yung image na, wait lang. Awit sa inyo, guys. Wait lang natin, guys. Akin din. Tuwan sa baba, eh. Makalipat ka na. Guys, wala nang tumapat sa gate. Natagal tayo. Dito lang. Yan.
Walang bababa dito, walang magto-tornado kick ha. Walang magto-tornado kick. Sa loob lang yung tornado kick, safe makasi lang sa gate. Ready ha? Ready lang. Ready lang, ready. Ito yung image pa sa dalawang FPS oh. Lagi yung IPS mo una sa akin, pwede yung tornado. Oo. Ano lang, tornado lang yung pre, tapos slow archer. Ready ha? One. Ano ba? Up. Ready, one. Ano boss? Back mo na Wala wala di ba naman ako, medyo sa gate. Ready, isa pa. One. Up. Wag sa gate ko, utang na loob. Huwag kayo huwag sa gate, sa loob lang. Resuhan lang ha, resuhan lang. Yung mga nakatago sa papansin ng mga tumagos pre, si Pagpet, nasa kaliwa. Wala ba? Reso, reso. Reso, hintayin niyo mag-revive. Baka ito ma-reso niyo, boss. Pasok, pasok! Magkita-brush yung ano niyo. Ang iitay mo lumalabas eh. Kasi kahit hindi niya, pinagmumura na kayo. Gagos na. Kaya na, high blood yun eh. Basta pansin ko na lagi. Ano, teka luha niyo si Silent na saktan. Sinasabi ko sa inyo, pag inataka yun. Boss, may tayo image lang, may tayo image. May tayo image. Nasaktan lang, PJJ yun. Sinasabi ko sa inyo. Apoy Diyos yun. Ready ha, tingin gate. Tingin gate guys, tingin gate. Wag, kahit na yung pink na yan, huwag niyo sisipahin isa. Ready, one. Ito naman ang ano. Ayan na pre. Wala na labas, wala na talaga. Sakto lang yan, sabaw, Phoenix, one. Up. Oh, kita, wala to. Oh, yung lumubog, Archer pre. Yung nakapasok ko, Archer, oh. Tapos nadali yung kanan. Sige, reso. Makapal pa tayo, pre. Kaya pa rin to, pre. Reso lang po, reso lang. Wala magre-revive, pre, ha. Lalo na siya aman, ha. Tulungan daw sa Rezi. Yung right team, pre, kung nasa labas kayo, pasuyo ng reso dito, pre. Dito sila yata sa loob. Dito na rin, pre. Yan. Ayun. Guys, yung kaliwa, medyo lubog, ha. Dito kayo, dito, pre, oh. Masyado kayong lubog, pre. Yung makita mo Rezo, alam mo tikit mo sa gitna. Ayan, image, ha. Bitaw image. Lang kahit tatampo. Boss, mag-backview kayo dyan, ha. Sa kita, ready. Patay naman eh. Ready, ha. One. Up. Ito, alam mo Okay. Wait niya yan, pre, kasi alam niya galit yung tao sa kanya. Sige, pre, finish pa. Ready, one. Up. Sa kaliwa. Sige, labang pa to, pre. Labang pa to. Papayos ko yung mamaya. Ready to relax lang. Marami ba? Sige lang. May archer sa loob, boss. Pasuyo. Naku po, tinulalaan. Sige, reso pa. Kaya pa to, pre. Kaya pa Kaya pa kahit 10p lang. Tapos baka sa Phoenix. Kung pre sa adali, reso lang, oh. Reso pa. Isa naman. Isang base. May ubos na ng party. Kaya may ubos. Yusin mo yung party, oh, boss. Kami dito sa kanan. Sige, gigit namin. Piting ang piting. Ready, habit ko muna yung image isa. Ito na kami kung ganyan. Mana? Up. Ayun na, go. Nago na. Okay, tapan pa. Sige pa, bawas lang. Oh, Phoenix, bawasan yung Phoenix, pre. Bawasan yung Phoenix naman. Phoenix naman, bawasan nyo. Reset tayo. Revive na, pre. Revive na. Pasok kayo, Luan. Ay, Arwan. Pasok, Arwan. Revive na po. Yun nandun, SP. Gagi, dito tayo tumatagal, pre. Oh, bitaw image, boss. 3, 2, 1, tara, 3. Wait, tinapon na lang po. Takawawa. 56. Sige lang, R3. Sino yung nasa loob? Goldar. Goldar. Trade ko, push him. Dali, nakadali ko na yung push him. Yung iba pakat, ha? Yung iba pakat, guys. Sige, push him. Instant yun. Preso ako. Pasok, pre. Pasok. Ano ba? Pagpunta ka nyo ito. Yan.
Pasok, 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 pasok. Pasok kayo, boss. Sige, pasok, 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 pasok. Pasok. Ready, Phoenix 1. Phoenix pre, Phoenix, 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 Phoenix. Phoenix, Phoenix. Sige pa, kaya pa to. Pasok kay Eme pa, pasok kay Eme. Kaya pa to, pre, kaya pa to. Pareso ako sa labas. Ano, takbo. Reset, pre, reset, SP, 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 SP. Pasok kay Luan, pasok kay Luan, pre, pasok kay Luan. Luan, naku, pumasok ng arawan yung iba. O, tayo na, hindi kayo magantay ng command. Pasok kay Luan, boss. Ito na MP ah. Pasok kay Luan, pasok kay Luan. Hindi kayo magantay ng command, boss. Kawawa sa inyo. Pasok kay Luan. Seconds, 3, 2, 1, kita kayo finish. 3, 2, 1, try entry, boss. Take ko kayo sa entry, 3 seconds, Okay, kayo. Kaya pa to? Golden, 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 golden. Golden, golden. Golden, sige, ito na yung arawan yung Phoenix. 3, 2, 1, tara push, boss. 1, up. Push na, boss. Push, push. Hanggang OT. Sagay niyo sa OT. Sagay niyo sa OT. Okay, SP, boss. SP na, SP na. Huwag mo na ilaban. SP na, SP na. Tapakiluan. SP na, dali revive. Tapakiluan. Binigay isang city, boss, Tagay na ako. Lahat na. MP. Tapakiluan na dyan. Dali. Tapakiluan. Papareso. Tapakiluan, tapakiluan. Tapak lang, sige lang. Hindi nila pinush. Hindi. Punta binigay, awit. Kaya pa yung puto nito kay Pop. Tapak lang. Abot to, image na tayo. Manifest lang yan eh. Pasok, pasok. Dali, image lang boss. Repeat image. 3, 2, 1. Nakit na boss. Hindi kaya pa eh. Binigay. Punta rin to mga padi. Nice. Hype yan guys, hype yan. Nice. Hindi dito sa hype lang tagiwasan. Isa lang. Laban niya na pre, nice. Wala, binigay pre, yung ala natin. Patas talaga sila eh. Hype lang to. Hype lang tayo ng gago. Isahan nyo na. Ito nyo, normal event yan. May normal CW ka. Binigay. Nice G guys, thank you. Tingnan mo, city lang tas. Ano yun? Putang ina mo. Revive na guys. Wala, revive. Nice G. Nice G, thank you guys.